Ā, tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa. Nō te penapena pūtea o Aotearoa. He āhua tēnei ki te tiaki moni mō te Kirihimete. Āe. He wā noa atu i mua i te Kirihimete, ka tīmata te tiaki moni mō tērā wā. Ngā whakaaro ki te hoko i ngā āhua katoa, mahi tutū mā te tamariki. He tino nui te utu, tino nui te utu. Ngā mea tākaro, rākau, papa, tākaro, me ētahi atu. Kaua e wareware. Āta tirotirohia anō ēnei momo mea tākaro, ka kitea ana, ā, he āhua ngāwari ake, ka pai. Ka uru katoa mai te whānau ki roto i tēnei take, nā, ka mea, ka titiro rātou ki tō manawa pā, ki te, ki te moni o tēnei Kirihimete. Āe, mō tēnei Kirihimete. Ka mōhio rātou ngā moni ka toe mai i a koe hei hokohoko perehana. Āe, hei hokohoko perehana. Nā, tirohia ngā kōrero a te penapena pūtea āwhina i www familybudgeting dot org dot nz. Nā, ka waiware waea mai ki a mātou.